Jangan ini jaga. Jangan sana sana di pohon, di pohon, di pohon, di pohon. Jangan sini, sini. Kok pada menek sih? Itu kan ngumpet, Bang. Lah, ngumpetnya kelihatan. Aduh. Hati-hati, eh. Eh, jangan tinggi-tinggi, eh. Sampai jadi patung. Wah, begini. Eh, udah. Enggak, enggak. Ini siapa yang jaga sih? Yang pakai baju jaga. Kok di situ? Pelan-pelan, pelan-pelan. Udah, lagi sekali lagi, yuk. Ini yang jaga. Yuk, hitung. 1, 2, 3, 4, 4. Kak, kalau diem kagak diinfoin. Mana sih? Yang lain? Udah. Itu jaga tuh, jaga. Siapa yang jaga? Antar saya. Bawa satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apa tuh? Mana tuh orang? Jawab. Tuyul. Ini suara baru mana ondel-ondel? Ada ya, ada ya. Hai. Iya, ada. Panjang. Kayak kalau nggak salah. Siapa tuh? Udah ya, ini namanya main apa tadi? Kayak petak umpet. Petak umpet. Petak umpet kok gitu? Iya, kayak gitu biarin Inglo. Apa sih? Apa? Biarin menang. Inglo apa? Iya, biarin langsung nempel, biarin nggak jaga. Oh gitu. Oh. Ah, ada barengan aja. Ah, ada barengan. Bantuin Apa nama Inglo apa? Hah? Tadi? Inglo. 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 Oh. Artinya apa tuh Inglo? Inglo itu artinya menang. Menang. Iya. Inglo. Menang. Oh ya udah. Bantuin dong. Kasih ya. Ya. Dadah. Ayo kita datang bareng, ayo kita datang ondel-ondel. Besok sore.